Bueno, ta asina ku investigashon a tuma lugá i ku awor a determiná ku no tin ningun rísiko pa salud. Pasobra ku mas ku un bes a haña un holó malo den edifisio i na momento ku e diferente outoridatnan kompetente a akudí, inklusiv Directie Volksgezondheid, a yega na e konklusi ku loke ta tumando lugá einan no tin efekto riba salud di hende. Loke ku ta ta parse ku den un di departamentonan tin schimmel, esei a wòrdu Eliminá, entonces e departamento a wòrdu será i loke ta e departamento di dòu e minister enkargá duna instrukshon na nan pa nan bai pa un otro edifisio. Ma komo di ku tin algun trahadó a bin bèk pero den e edifisio aki pero esei no ta nos responsabilidat, esei ta di e ministerio di labor i mi ta kere ku e minister lo tuma na su debido tempu e pasonan nesesario pa nan sali dje den i pa nos asina ei por bai over na e loke ta e remodelashon i saneamentu di e parti ei ku tin schimmel. E aire kondisionado tin un problema tambe i esei ta nifiká ku Mester mira kon ta yega na un sistema ku bo por ventilá e aire. Pasobra loke ta pasa hoy bia awor aki den edifisionan di gobièrnu ta ku nan ta pone sistemanan di airco ku no ta adekuado pa e tipo di edifisionan. Anto ki ta pasa e ora bo no ta haña un sirkulashon di aire. I si bo no haña esei bo ta haña formashon di schimmel. Kimen tin informashon awendia bastante mas mihó ku e tempunan aya ku nos sa, a lo ménos esnan ekspertonan sa kon bo tin ku hasi pa bo minimalisá òf evitá e tipo di problemanan aki den edifisionan.